Марий поэзий Америка гыч. Тыланда Эльвира Попова-Гамильтон лудеш. Икымше почеламутын авторжо Василий Регеш-Горохов. Уло еҥ-влак, тендан дек ик йодыш, чынжымак ойлаш гын, ик каҥаш. Айста илена чылан ик ойын, пий ден пырысла ок кӱл ырлаш. Ончыза, могай сӧрале мланде, суксо семын тушто илыман. Кӧ ок пале, илышна пуалтын ик гана. Шортмет шуэш коклан. Шочына тӱняш илаш моторын, лийже мландылан тудак оза. Айста илена ик ешла порын, порылык ден шӱмым темыза. Ойырлаш шуэш гын мыланнаже, пӱрымаш садак мемнам сола. Санденак келшен илаш ӱжам мый ик кугу айдеме тукымла. Кокымшо почеламутын авторжо марий мурызо Виктор Комаров. Шуо кас, а лийын кече. Кечым тылзе алмашта. Ялт теҥгече шочмо ыле, таче уже кугарня. Шочмо, кушкыжмо, вӱргече, арня, тылзе, ий эрта, але лу ияш теҥгече, таче 5 ий утла. Жап нигӧмак ок чамане, жапын жап уке вучаш. Камвозат, огеш кынелте чондымо, вашка умбак. Жап шагал кодеш, йолташ-влак, кажне татым аклыза, мом чонда ышташ ӱжеш гын, ида шуйныл, ыштыза. Мондыза вара шомакым, тидым ай ыштем вара, а вара кодеш вараште, да жапшат тугак эрта. Таче йыҥгырте таҥет дек, таче ава дек кудал, тачак тамакет кудалте, таче кодын жап шагал. Уло кумылын тыгай поро почеламутлан авторым Виктор Комаровым тауштем. Кугу тау ончымыланда, пагалыме йолташ-влак, тендан дене лийын Эльвира Америка гыч. Возалтса, лайкым шындаш ида мондо, вес гана марте.